Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Kajullit uku nassarnikuuvutit tustaa. Kingullermik taakkuatillu ajugaanikuuvutit. Ajorsarnerlulaarunarpunga taamanikkut. Kisianni ajunngilaq. Ima. Nuannisaartorujuuvugut ajorsaraluarlunga. Kisianni Kaju, Kaju nammineq ajorsarnikuugama, Maaliamut nammineq ajorsarnikooriarama. Aamma massakkut dommeriuinnarama taava ajorsarsinnaananga. Hej. Hej. Wow. Qanian? Taamaattumik eqqarsarpunga. Ullumikkut uanga dommeriuguma Kajukkut Maalilu imminut unammiumaarput. Hallo. Hallo, tamassa. Qujan. Oh. Suuteqarpit? Naasoq. Inissaarukkama pajuttunga. Imaallaat naasuutitaarpugut. Qilappasilaarami. Iltaanna uanga una. Suminngaanniit una? Igalaamma saavani. Uunga. Nå. Suun, aa, ilisarivara. Tustari. Ja. Ja. Ila siornatigut Kajulu, uagut namminikuunngilagut Kajulu. Uangalu ingerlalluarpallaarnanga, ajorsartitaagama Maalimik. Naa, suli una. Kajup ajugaaffigivaanga tassa, Kaju pikkorinnermut. Aa, eqqaamassavarput ajorsarnerluttoqarsinnaasarpoq kisianni. Ja. Eqqaamassavarput pinnguarpugut. Ja. Nuannisarluta. Ja. Ja, ila ilikkarnikuuarput. Ja. Eqqaamassavarput taanna. Ilaanni ajorsarnerlulaartaratta. Kisianni nuannisaarutta. Taava Kajulu? Kajulu ajorsarnerlulaartarnikuuvoq. Massakkut nuannisaarniaqarneq arlaat ila. Unammissuusi. Ja. Aalajangerutta taamatut. Ja. Uanga dommeriussuunga. Taava Kajulu unammillusi. Ila. Taava uanga kaavisittarumaarpara. Ja. Taava oqartarumaarpara sumut inissittassanersusi. Ja. Ila. Ja. Oh, oh. Hu, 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 hu. Hu. Kina aallartissuaa? Hu. Naalakkersuisuisi? Aap. En, to, tre-mut. En, to, tre, nu. Ai. En, to, tre, nu. Boop. Maali aallarteqqaassooq. Okay. Piareeqqavisi? Aap. Ilissi piareeqqivusi. En, to, tre. Isiga talerpik tungujortumut. Taava. Kaju. Uanga. Ai. Aatsaat. Aap. Akunneranikkut. Isigak saamik tungujortumut. Taava Maali. Assak saamik qorsummut. Hu. Hu. Ha. Cha. Aap. Taava Kaju. Assak talerpik qorsuk. Ja. Maali. Assak saamik qangattassuit. Ja. Hu. Ha. Cha. Hu. Ha. Kaju. Assak talerpik Aappaluttumut. Maali, isigak talerpik qorsummut. Ta, hu, ha, hu, hu, hi, ha. Ajunngilaq. Aap. Aat, Kaju. Assak talerpik tungujortumut. Qanormita, Maali. Assak saamik sungaartumut. Kaju. Assak saamik sungaartumut. Oh my God. Kinamita toqqassava. Maali, saamik isigak qangattassuat. Aa, qangattareerpoq. Taat. Assak saamik tungujortumut. Kaju. Isigak saamik sungaartumut. Maali, assak talerpik aappaluttumut. Oh my God, ilissipajuit. Kaju. Saamik assak, uaaliinnartussaavara. Saamik assak aappaluttumut. Uummaga ipilerpunga. Hu! Maali. Isigak talerpik tungujortumut. Uummaga nukittususi. Kaju, saamik isigak qangattassuat. Peerlugu. Ai. Maali ajugaavoq. Niuga. Ilissipajuit? Oh, kiva. Pikkoreqaagut. Taava qujassuusi aamma. Unammilluarassi. Qujanaq. Ja. Ilumut. Nå. Takusaqartussaavunga aamma. Ja. Oqarlanga, oqarlanga. Ja. Ilaa. Meeqqat. Kingullermik tallimanngormat takuarput. Pipa Sulullu qaangiisut. Taanna nangeqqittussaavarput. Naaneralu aamma paasillugu susoqarsimanersoq. Atagu takulaariartigu. Ciao. Pipa Sulullu qaangiupput. Nangeqqilerpara kingullermik Sulummaa Pipalu naapipput, tassa qupaloraarsuk aappaa orpimmiutaq. Kammagiilerput pasineqarpasillutillu arlaannik immaqa naapitaqarsimarpasittut. Ja. Taava eqqaamavisiuk nerimmata? Ja, ippernaat Aasiaallu. Siatat. Nå, nangeqqeriartigu. Ullaanngorpoq atuariartorfissanngorlunilu. Piaqqat orpikkami tulleriiaarlutik mitsimaarput. Seeqqusi peqeriarlugit sulusi siaarsigit. Haja! Naa. Innami qupaloraarsuit tullinnguunnissaminnut utaqqikatallutik uniffeerupput. Putuguinnassinnik tuteriarlusi sulusi siaarsigit. Jaa, tingivunga! Aa, ikiju. Jaa! Ilai tingisalerput, ilai imaat nakkaannartarlutik. Au! Annertarlutik. Takkuummi nioqquroornaveeqquteqarput. Soorlu uagut sikkilerluta ilinnialeraangatta aamma, ja, nioqquroornaveeqquteqartarpugut. Tikinissamik ilinniartitsisut ullormut qujapput, tamarmillu angerlakaapput. Pipakkut Sulullu kisimik pinnatik. Suluk, issakatsiaassaagut. Ilissinni nuna ulorianarpoq. Naagga, qaaniarit ulorianang. Nuann, naakkoq quinannalaaq. Qupaloraarsuaqqat atuarfimmi pikkoreqaat. Ullut marluinnaat ingerlareerneranni timmisalingajalereerput. Silaannarmi killeqarfeqaranilu inerteqqutaasoqanngilaq. Pipakkut Sulullu imminnut saneqquteerartarlutik timmipput. Malugineqanngillallu. Imminnut alapernaaserfigeqaat. Ilumoorpa mannimmiit tukeraangassi isikkasi meqqoqartartut, Pipa aperivoq. Sialleraangamigooq nereqqusaanngilasi? Aamma Pipa apereqqippoq. Ilissi qeqqillusi sinittarpisi? Seqinetarrikkaangat qarloqqusaajunnaartarpisi? Suluk Pipalummut aamma aperivoq. Pipammut aperivoq. Ullaat ilaanni apilaarsimavoq, tassalu ukiortussanngorpoq. Maanna atuarfik matuvoq, piaqqallu atuanngiffeqalaarput. Aajuku, qupaloraarsuit aneerput orpimmiuttallu. Naa, takuuk! Jaa! Hej, akoruk! Takuuk, apummik timmialiaq. Ikiu, tattoqippunga, haha. Aneerujoorput apuserersuataarlutik. Suluk, iterluarit, poortuillunga naammassilerpunga. Qanittukkummi nunanut kiattunut aallassaagut. Sulukkut ilaquttanilu atuanngiffeqarlutik aallalersut pissanganaq. Sumunnalersumita? Nunallu kiattut qanormita ippat? Silami arlaannik susoqarpoq. Ajortoqarpoq. Sooruna taamak nipaatsigisoq? Aja, orpikkat timmiaaraqaraluanngillat. Pipa aallarsimavoq. Kakkaak, issilersimangaarami. Qupaloraarsuit innami qullasinnerusumi katersuussimapput. Ataatsikkorsuaq teqqaapput nunanut kiattunukalersunuku. Aallarpugut. Utaqqisinga. Jee! Tamarmik silaannarmut aanngarput. Nipaak. Tassa ukiorsinnaanngorpoq. Perianngitsorlu suna tamarmi aputaannanngussaaq. Taava upernarnissaa kisimi utaqqisaalissaaq, timmiaaqqallu utissapput. Sumukalertummita ilaa? Ukiorisseruttornerani iluamik susoqanngilaq. Maannalu upernarpoq, timmiaaqqallu uterput. Naammi Suluk? Pipa aperivoq. Ukiup ingerlanerani Pipa qaamigut kusanavimmik aappaluttumik milanissimavoq. Qaarsup saanut mippoq. Arraa, quppap tungaanut tingivoq, qangaammalli iseriikatappoq. Arraa, nillerlunilu taaq. Ukorsii, sunaana? Pipa. Pipa. Uangaana. Suluk, qaqortissimavutit, aap, aamma illit qaakkut aappaluttumik milanissimavutit. Sumiikkavit? Sululli aasiit. Ersinartuusuusaartoq. Suluup misigisani tamaasa oqaluttuarai. Uumasupilussuup nassukkaarsuup qaavani mitsimaarsimavoq, terissat timmisartut pulateriaarsuillu ulorianartut aamma takusimavai. Aasiarujussuarmik pisaqarsimavoq, angingaarmat ilaqutaasa tamarmik qaalerlutik nerisimavaat. Assa, aasiarujussuaq. Aamma timmiaq qaamigut meqqoqanngitsoq naapippara, taannami kiarsimasunik neqitortarpoq. Kajukkumaarpoq. Qaniatipi? Kakkaak tupinnaq. Uu, aasiarujussuit. Nersussuit, imaat. Qanoq nassukkaarsuit. Terissatigisartut arraliasit. Pipa aamma oqaluttuassaqaqaaq. Naasorujussuit akornanni naatitanik mamartunik nerisarsimavoq. Timmiaaravararsuit silaannarmi uninngallutik naasut kusanartut isserinik nerisartut takusimavai. Timmissat qalipaatigissaartut tusarnersumik qarlortartut takuakka. Qaagit, qitinnermik ilinniartissavakkit. Imannak. Tissinaq. Nai. Timmissat allamiut immaqa kiattormiut takusimagai. Aasaq nuanneq. Ullut tamaasa Pipakkut Sulullu sammisaqartarput, maannalu sumi tamaani timmiaaqqat piaqqat takussaapput. Taakku tinginissamik ilinniarnissaminnut piareersarput. Suluuk sianigit, nuna ulorianarpoq. Tusaakkit qarloqatigiipput. Assigiinngitsumik. Taamaattoqarsinnaagami. Kaatakuu pinnguaqatigiipput. Torrapaarsuk. Kukuk. Hej, qaa assut. Timmiaqqataasa paasiartulerpaat Pipa Sulullu kammagiittut. Eqqumiilliulaarpasillutik nuannarivaat oqaloqatigiittut tusaasinnaagaat. Atuagaq naavoq. Saqqummersitamut tapersersuisunut qujavugut namminersorlutik oqartussat. Immaqa taanna pisariaqanngilaq. Pipa Sulullu qaangiupput. Aarimmi kammagiilertupajuupput assigiinngikkaluarlutik. Aappaa niviarsiaraq, aappaa nukappiaraq, immaqa angutiviaq arnaviarlu. Qupaloraarsuk orpimmiuttarlu. Ja? Pipa Sulullu ilaa nuanneq qaangiisut imaallaat kammagiilerput. Massakkununa Kaju misilikkaa aqulluta. Ja. Uangagooq suna? Aa, qorsummut talerpiga. Sungaartoq. Aa, imatut. Oo. Nå. Taava? Taava uanga. Oh my God. Saamiit. Saamiit qangattaq. Arra. Taakani qanoq ippa? Susoqartoq, kiamuna ajakkaanga. Naa, suliana. Ajugaavunga? Ajugaaqqipputit. Tala! Hu! Taquassuunga. Qujanaq. Ila imaattaratta, yogartarnikuuvugut. Ila Kaju yogartarnikuugatta. Nå, imaallaat misileqqilaarpunga uku. Ja. Taakku pajalikkutaapput. Eqaarsaaffissanngulaarsimavoq. Ja. Illit Paju nukittusutit. Aamma Kaju. Soorunalimi aamma. Give five. Give five. Massakkut. Oh, kiak. Ila aamma Kaju ataavat eqqartornikuugamiuk. Ajorsarnerlunneq. Ajorsarnerluttariaqanngitsoq. Aap. Massakkut ajorsarnerluttoqarani. Nuann. Ja, ila. Tamatta angusaqarpalaartugut Kiagulluta timersorsimalluta soorlu. Ja. Nuanneq. Kisianni soorlu. Assoruunaalaarluni ajugaarusunnarluni. Ila. Ja. Kisianni imaattukkupajuk aamma. Pipakkusulullu. Ja. Imaallaat aamma paasivarput, naavarput. Oqaluttuaq taanna. Taavalu qupaloraarsuit, ila qupaloraarsuit uku assigiinngikkaluarlutik aamma kammagiissinnaasut paaseriasaarpagut. Ja. Taamaammat qaangiisut. Aajalla. Ja. Ja, assigiinngitsuugaluarluni kammagiissinnaavugut, soorlu Kaju kammagarput uagut. Ja. Soorlu uanga niviarsiaraq, illit nukappiaraq, Kaju allarsuaq. Ja. Tamatta kammagiilluta. Ja. Assigiinngitsuugaluarluta. Tamatta assigiinngitsut. Wow, nuanneq. Ja. Aamma uumasut kammagisinnaavagut. Ja. Soorlu qimmit. Imaluunniit qitsuit. Aamma timmiaaraateqartoqartarpoq. Timmiaaraatigalu imaattarpoq. Ja. Nå. Nå. Ulapinnikuunermut assorornikuunermut uanga perlalilaaleqqavunga. Ja. Uanga immaqa. Aamma Kaju immaqa ila. Unnummut peqqinnalaartunik pannakaatuinnaruma. Uanga pisinnaavunga aamma. Ja, sunausinnaavugut. Pannakaalerlugit issingiassalilaarlugit. Qimmulaajuteqarlutalu. Imaallaat Kaju qimmulaalissuaa. Qaami? Ila. Qaa? Naa. Ja. Meeqqat. Ajunnginniarisi takoqqissuugut. Bye. Bye.